Horas namang dok dainang na hinaholongan di bagasan Yesus Kristus tung macela sohako ditikyon boy hita pajupang di bagasan dame ni Tuhata Yesus Kristus. Adong sada ayat wenet na tersurat di Matius 6 ayat 33. Om nga biasa tabigi nga biasa tajaha nga sering ujaha jo saulat nai sai jumolo malului hamu harajaun ni debata bunyi tabbahonon nama akka odeng tuhita sebenarnya dakolan harajaun doh dah hati goranna ujaha sallai sai jumolo malului hamu harajaun ni debata dohot hati goranna bunyi tabbahonon nama sude akka odeng tuhamuna akka odeng tuhita molo parjolo hita mengalului harajaun ni debata ado harajaun ni debata ngulu siganu pari tapasah to debata marhite tangyakta marhite eddeta marhite galup saluhuna parngulota rohita tu gereja rohita manopoti sala rohita tu dia tu ganup akka pertemuan unak tertinggal pon ya duni sude maka odeng leonon na tu hita akka odengon pasu-pasu naso bilang kita amai ya nomor 4 gabi marhureta namar kureta gabi boy marmotor namar motor boy habang malongos ya siya dia arong boy siya kuala namu boy siya hutan namian ima silangit marhabangan according dari palet Tuhan na paling utama imaha hahipason ya sehat kita hipas mamuji pasangat pot Tuhan di bagasan ngulut ta siganu pare jadi amang do inang parjolo lului harajan ni debata dohot hati goranna mulai dok hati goranna sudah na tersurat di hatan itu hatta bibel nagabe siolo hatta nagabe di paujak tu parngulut kasiganu pare ya unang lipe sadok hati gorani unang dipalipe-lipe ya ahana tikos ahana boy taulahon obar tu patik ni debata ulahon ya akordengi maruam mai rezeki namar guar hepeng si humisik maruap be mai jadi itu amang do inang ya di bagas setangnyakta tapasa matutuhan talului harajan ni debata pasu-pasuna gok matuira amin oros saudara amang nahina holongan oras tangyang mahita debata Jehovah na di surgo mau lihat Tuhan boy hami marlas miroha ubige hatam na badia hatam na jeptek apala ditikyon parjolo matutu dilului hami harajaon ni debata doh hati koranna tabbahonom mu matuhami sude akka odeng mau lihat Tuhan yakka pasu-pasumi se sama salut na dosa nami upangi dohami marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin oras salam.